Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дарддӕр бӕрӕг кӕны социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты арӕзтад. Абон уӕлдай ӕргом аздӕхта Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты ахуыргӕнӕндӕттӕм. Дзӕуджыхъӕуы бабӕрӕг кодта цыппар объекты. Фыццаджыдӕр, 65-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай аразынц, уый. Йӕ фӕзуат у 640 квадратон метры. Базилдзысты ма рӕвдауӕндоны кӕртмӕ дӕр. Ам арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой фыццӕгӕм июлы. Пъланмӕ гӕсгӕ сӕ фӕуыдзысты фыццӕгӕм ноябрмӕ. Иу уӕлӕмхасӕн бӕстыхай ма аразынц 107 сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны дӕр. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай аразынц «Демография», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Фидӕны дзы ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕн байгом кӕндзысты къордтӕ. Степень готовности. Объекттӕ цӕттӕ кӕнынц алыхуызон рӕстӕгмӕ. Аразджытӕ иууылдӕр сӕ хӕстӕ бӕстонӕй не ххӕст кӕнынц. Кӕй сбӕрӕг сӕ кӕнӕм, уый у ахсджиаг хъуыддаг. Нӕ балцы сӕйраг нысан, цӕмӕй сывӕллӕттӕ афоныл ног скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм бацӕуой. Скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ аразӕм, цӕмӕй ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабиты ныййарджытӕн куыстмӕ рацӕуыны фадат уа. Пъланмӕ гӕсгӕ дарддӕр бабӕрӕг кодтой скъолатӕ. Уыцы-иу рӕстӕг аразынц дыууӕ ног объекты. Афтӕ ӕстӕсӕм микрорайоны афӕдзы кӕронмӕ фӕзындзӕн ног скъола. Бынат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Куыстытӕ дзы сӕ тӕмӕны бацыдысты. Афтӕ нудӕсӕм микрорайоны дӕр. Уым та аразынц 1100 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Ног азы ардӕм рахондзысты 46-ӕм скъолайы ахуырдзауты иу хай. Уыимӕ ма диалог ахуыргӕнинӕгты дӕр. Объект дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Тускъаты Таймураз ныртӕккӕ бӕрӕг кӕны районты социалон объекттӕ. Федта Беслӕны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай аразынц, уый. Уым ма фӕзындзӕн физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Хицауады уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты Кировы ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕ. Хицауады сӕрдары кусӕг балцы тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты.